igramo power akorde, torej A5, E5 in D5. Če so nam power akordi pretežki, se lahko preselimo na začetek vrtu in igramo A-dur, E-dur in D-dur. In to so vsi akordi, gre pa takole. A, 2, 3, E, D, E, A, E, D, E, A, E, D. V kitici igramo bolj zadušeno. V refrenu pa manj dušenja, samo igramo to. Ali tukaj. Vedno ni potrebno zaigrati vsakega E-ja vmes, torej lahko igramo A, E, D, A, E, D, A, E, D in brez tega E-ja potem, ne. Moj predlog je, da ta E, torej A, E, D in potem namesto tega E-ja gremo spet na A. In počakamo malo dlje na D in gremo potem na A. Ta E za D-jem, torej za zadnjim akordom, ta E jaz zaigram v refrenu ponovadi, torej.